¡Ey! ¡Ahí está! ¡Suena, dile! Puta, esa no ha tomado nada, está borracha ya. Sí. Márcale a mi teléfono, ¿dónde está? Puta madre. Deja Mari. Es que Mari le gusta estar poquito. No. Solo empieza. Pero que no ves que está quemando sus cabellos de güero. De güero. No, lo que pasa es que están dando los clavos. Es el colmo de nosotros que tenemos poquito y todavía ya callado, se escucha como truena. ¿Ah? No sé, pero había trozos, pues que... No fueron. ¿A cuál? ¿Cuál? ¡Ah! Aunque sea 200 le dan el Joker y lo puedo estar ahí. Según que para mí me lo compró, dije, a ver, le voy a hacer la comprada, decía, ella mismo lo descompuso. Sí, seguro, y lo sacó, ¿no te digo? Como 2 meses. Pues con esa que me han animado a salir, pues.